اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 69-нчу дарс Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны яшавундан, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны письмосу Гераклге язгъан продолжениясы. قال, о заман пача сорай: فهل يزيدون أم ينقصون؟ Шону артына табиъ болгъанлар кёп боламы яда кем боламы? قال, Абу Суфьян айта: بل يزيدون, артып тура. Сонг сорай: هل يرتد أحد منهم سخطة لدينه؟ Шону артына тюшгенлер дининден ялкъып, ачуву чыгъып, динден таямы къайтарып, чыгъамы динден деп сорай. قال: لا, чыкъмай. قال, огъар сорай: هل يغدر إذا عاهد؟ Шо Мугьаммат пайхаммарман деп айтагъан адам дыгъар этсе, хыянатчылыкъ этеми? Ай, договориться этгенде алдатып, сонг къую къазып. قال: لا, этмей олай затны деген. Артындан сёз къоша бу Абу Суфьян: ونحن الآن منه في ذمة. Гьали бугюнлерде биз ону булан мирный договорубуз бар. لا ندري ما هو فاعل بها. Шу мирный договорну ичинде, шу заманда, срокда не этип къояжакъ, ону билмейбиз деп айтдыкъ дей. Дагъы сёз къошмагъа, ялгъан айтмагъа да болмай болгъан. Ялгъан айтса, артдагъыланы арасында оьзю де буябур бола, пачадан да баягъы таякъ тийме бола. Не этме болагъанны билмейбиз деп айтды. Сонг сора: فهل قاتلتموه деп сорай. Сиз ону булан дав этгенмисиз? قال: نعم, этгенбиз дей. Дагъы этмей боламы? 16 йыл гетип тура динге чакъыра туруп Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. 16 йылны ичинде не де болгъан? قال: نعم, этгенбиз деген. فكيف كان حربكم وحربه؟ Дагъы нечик болду дагъы сизин ону булан этген давларыгъыз ва ону даву сизин булан? قال, жавап бере: الحرب بيننا وبينه سجال. Бизин де, ону да арасындагъы дав, бир биз уьтедик, бир олар уьтеди деген. Сонг сорай: فبم يأمركم؟ Сизге не зат булан буюра? Ай, не зат саялы дав эте о? Не сюе о? قال, о заман жавап бере: يقول, о айта: اعبدوا الله وحده, бир Аллагьгъа янгыз къуллукъ этигиз. ولا تشركوا به شيئا. О ханчагъа къуллукъ этип, дагъы да затлагъа ортакъчылар, Аллагьгъа ортакъчы тутмагъыз деп буюра. وينهى عما كان يعبد آباؤنا. Дагъы да о бизин гери ура, бизин аталарыбыз, гьали болгъунча ата-бабаларыбыз къуллукъ этип тургъан затлагъа къуллукъ этмегиз деп айта. ويأمر بالصلاة والصدق والعفاف. Дагъы да о бизге буюра, намаз къылыгъыз деп буюра, герти затны сёйлеп туругъуз деп буюра, сав-саламат туругъуз, осал затны этмей. والوفاء بالعهد, этген дыгъарыгъызда, сёзюгюзде табулугъуз. وأداء الأمانة, адам сизге бирев аманат къойса, бир не зат къойса да, аманат къойгъан затны къайтарып есине гьалал кюйде къайтарыгъыз. Муна шу затланы буюра деген. Гьали, аявлу дин къардашларым, къарагъыз, бу пачада нечик илму болгъан, нечик гьакъыл болгъан. Гьар затны урушдуруп, тюз кюйде анализлер этмеге бажара болгъан. فقال الملك. Гьали бу бары да соравлар битгенде, жаваплар да гелгенде, пача айта: إني سألتك عن نسبه. Мен сагъа о адамны сорадым, тухумуну гьакъындан. Сен айтасан, о бек абурлу тухумдан деп. Шону жавабы: абурлу тухумлардан къачан да пайхаммарлар гелген. Ай, бу адам христиан динде охуп, архивлардан биле пайхаммарлар асил тухумдан гелегенни. Ва мен сагъа сорадым, шо гьали болгъунча айтгъан сёзлерин шондан алда бирев сама айтгъанмы деп сорадым. Сен айтдынг, айтмагъан деп. Эгер айтгъан болгъан буса, мен айтар эдим сагъа, я алдын оьзлерден алдын бирев айтгъан затны гёчюрюп, последовательно шу да гёчюрюп айта деп айтар эдим деген. Ва мен сагъа сорадым, шо адам яшавунда ялгъан айтгъанмы бир сама деп, ялгъан айтагъан хасият бармы деп, сиз айтдыгъыз, айтмай деп айтдыгъыз. Айтмагъан бир заманда да деп. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам яш болуп оьсгенли бир де ялгъан айтмагъан. فقلت, мен айтайым сагъа деген. ما كان ليذر الكذب على الناس ويكذب على الله. Инсанлагъа ялгъанны къоягъан адам, дей, Аллагьу Таалагъа ялгъанны айтмажакъ дагъы. Пайхаммарман деп Аллагьдан гелеген затгъа ялгъан айтмажакъ. وسألتك, мен сагъа сорадым, шону аталарындан бирев сама пача болгъанмы деп. Сен айтдынг, болмагъан деп. Мен айтайым сагъа, дей. فلو كان من آبائه ملك, шону аталарындан бирев сама пача болгъан буса, мен айтар эдим сагъа, гьали шу аталарына болгъан бир пачалыкъны янгыртма сюе. Янгыдан шо пача болма сюе оьзю», — деп айтар эдим. Ва мен сагъа сорадым: «Ону артындан тюшген адамлар абурлу, бай сортму, яда амалсыз, зайып сортму?» — деп сорагъанда, сен магъа айтдынг: «Амалсыз, зайып адамлар тюшген артына», — деп айтдынг. Мен сагъа айтайым, къачан да пайхаммарланы артындан зайып, амалсыз адамлар шолай тюшюп гелген деген. Ай, биринчи поддержка берегенлер шолар бола. Гьакимлер, байлар заманы болмай кёбюсю. Сонг озокъда, оларда гиргенлер де боладыр. Алгьамдулиллагь, бар да бар. «وسألتك هل يزيدون أم ينقصون». Ва я мен сагъа сорадым, шолар кёп боламы, кёп болуп артып турамы, яда къошулгъанлар да чыгъып кем боламы деп сорадым. Сен айтдынг, артып тура деп. Ва мен сагъа айтайым, иман деп айтагъан зат герти болгъан сонг, ай, дин герти болгъан сонг, о ахырына чыкъмай туруп, тамам болмай туруп токътамажакъ деген. Муна гьана гёрюп турабыз, ислам дин миллиардлар булан дюньяны уьчден бир пайы болуп турагъанны. Алгьамдулиллагь. «وسألتك», мен сагъа сорадым, шолардан бирев сама динине ачувланып, динден къайтарып чыгъамы деп сорадым. Сен айтдынг, чыкъмай деп. Мен сагъа айтайым деген. Герти кюйде иман юрекге гирсе, юрекден англап гирсе, ай, юрек сююнеген кюйде, къуванагъан кюйде иманындан, шо динине ачувланып чыкъмас деп айт. Къара, муна бу пача оьзю айта тура. Иман юрекге сююв булан гирсе, сююв булан гирсе, о чыкъмажакъ дей. Гьали къара, оьзю пача буса, шу затланы барын да айтагъан пача, оьзюню юрегине иман гирсе де чыкъгъан. Неге чыкъгъан? Сююв булан гирмеген. Гьакъылы булан англап гирген, иблис алайгьи лаънат йимик, малъун йимик. О да гьакъылы булан биле, бар затны, Аллагьны барлыгъын биле, бар затны биле. Болса да юрегине уллулукъ къоймагъан шону Аллагьгъа буйрукъларына подчиняться этмеге. Муна муну къоймай не зат? Муну къоймай, муну байлыгъы, гьакимлиги къоймагъан. Къара, оьзю айтагъан сёзлер оьзюгер къаршы геле. Неге? Юрекден сююв булан гирмеген. Сююв бек гючлю зат, къардашлар. Сююв болмаса, нечакъы кёп ибадатларынг да болмаса, болса да, Аллагьны сюймеклик болмаса, о ибадатларынг бек къургъакъ. О кёп аз замандан адам тайышып бола. О саялы бир азына сююв яхшыдыр кёп ибадатлардан да. «وسألتك هل قاتلتموه». Ва мен сагъа сорадым, сиз ону булан дав этдигизми деп. Сен айтдынг, этдик. Ва дав нечик эди деп сорагъанда, сен айтдынг, дав бир олар оьте, бир биз оьтебиз деп айтдынг деген. Шо кюйде къачан да Аллагьу Таала оьзюню элчилерин сынавлагъа тутгъан, даим тегиш кюйде пайхаммарлар оьтюп турмагъан. Бир оьзлер оьте, бир оьзлер оьтеле, ахырда Аллагьу Таала оьзюню герти къулларына, пайхаммарларына кёмек этип, оланы оьр этген деген. Ва мен сагъа сорадым, не зат булан буюра деп. Сен айтдынг, намаз къыл, герти айтыгъыз, сав-саламат туругъуз, айтгъан сёзюгюзде табулугъуз, аманатны къайтарыгъыз деп айта дединг. Бу бары да арив затлар. Бир де яман зат ёкъ. Ва мен сагъа сорадым, шо хыянатчылыкъ, алдатып, договорун бузуп, къую къазып артынг булан, сени бетинге иржайып, къую къазып, шолай затланы этеми деп сорадым, сен айтдынг, этмей деп айтдынг. Мен сагъа айтайым, Аллагьу Тааланы элчисимен деп айтагъан адам о затны бир заманда этмежек. Ва мен шондан билдим, шу кагъызны язгъан адам герти пайхаммар экенин. Ва мен билдим шу Аллагьны янындан гелген экенин. Тек болса да, мен ойлашмагъан эдим, мени эсиме гелмеген эди, шо сизден, ай, араплардан, отсталый шу юртлардан, шо сизден чыгъа деп турмагъан эдим. وإن كان ما كلمتني به حقا, шу сен магъа бары да айтгъан затлар герти кюйде, шо герти буса, فسيملك موضع قدمي هاتين, гьали сен гёрюп турагъан мен шу оьре тургъан шу трон, шу пачалыгъым, шуну шо ележек деген. Ай, бусурманлар алажакъ деген маънаны айтгъан. Гертиден де гёребиз, муна сириялар, шу римский империяланы пачалыкълары. Сириялар бары да гьали арапча сёйлей. О вакъти тили де башгъа болгъан оланы. Бары да бусурманлар кёбюсю, алгьамдулиллагь. Сирия, не билейим, Палестин, эки якъдагъы затлар. Сонг пача айта: «ولو أعلم أني أخلص إليه». Эгер мен биле болгъан бусам, шогъар етишип бола болгъан бусам, бек гючюмню де жыйып шогъар барар эдим деген. Болгъан буса ярай бир узрусу. Гьатта аякъларын жувар эдим шону барып деп де айтгъан ерлер де болгъан. قال أبو سفيان, Абу Суфьян айтгъан: «فعلت أصوات الذين عنده». Сонг бу Абу Суфьян айта, бар затны, огъар соравларына жавап берген. Шо сёзню айтгъан заманда, етишип боламысан, барар эдим деп айтгъан заманда, къавгъалар гётерилип гетди эки янны адамлары. Баягъы поплар, ханчар болгъан буса, баягъы кешишлер болгъан, гьакимлер болгъан. «وكثر لغطهم», къавгъа гётерилип гетди. Олар къоркъуп, гьали оьзлени пачасы христиан дининден тайып, бусурман динге гирип къалажакъ деп. فلا أدري ما قالوا, мен англамадым, мен билмедим. Олар не зат сёйлей эди, но къавгъа бар эди. وأمرنا بنا فأخرجنا, дей. Бизге буюрду, дей, бизин чыгъарсын деп, биз чыкъдыкъ, дей, шо аралыкъда. Сонг Абу Суфьян чыкъгъанда, ёлдашлары булан айтгъан бу олагъа: لقد بلغ أمر ابن أبي كبشة, шо къойчуну, ай, то есть, маллар сакълайгъан адамны уланы шу даражагъа етишди. Римский империяны пачасы да шондан къоркъагъан болду. Мени еримни де алажакъ деп айта гьали шо. Субгьаналлагь. Гёресиз, булар къойчуну уланы деп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къойчуну уланы болмагъан, Абдуллагьны уланы болгъан. Къойчуну уланы деп айта болгъан, Пайхаммарны бираз абурун тюшюрме сюйсе, сакълагъан атасы бар. Эмчек анасы булан бирче сакълагъан атасы 4 йыллар. Шону атын айтып сёйлей болгъан. Сонг, къардашлар, ولما سار قيصر إلى حمص. Арадан бираз заман гетип, Римский империяны пачасы Геракл бара, Химс деген, о Сирияда гьаллагъында белгили, Химс деген шагьаргъа бара. Онда Римский империяны бары да башчыларын, уллуларын жыя. Бир уллу бу жыйылагъан ерге жыйыла, Даскарат деген ерде. Сонг буюра, къапуларын да бегитигиз шо ерни деп. Шо уллу дворецни къапуларын да бегите. Сонг айта, бу пача обращаться эте булагъа: «Гьей, معشر الروم, гьей, Римский империяны халкъы, هل لكم في الفلاح والرشد, сиз сюемисиз талайлы болмагъа, тюз ёлгъа тюшмеге, وأن يثبت ملككم, сизин байлыгъыгъыз, пачалыгъыгъыз сизин къолугъузда тургъанны сюемисегиз, гьай, араплар гелип башгъалар алгъанны сюймеймисегиз, فتبايعوا هذا النبي, сиз шу пайхаммаргъа, магъа кагъыз язып йиберген пайхаммаргъа сёз берип бусурман болугъуз», — деген. Къара, гьали оьзю де инанды, халкъын да чакъырды инанмагъа. فحاصوا حيصة حمر الوحوش, о заман о халкъ ошатмай пача айтгъан затны, къыр эшеклер йимик, къыр жанлар йимик къоркъуп, къапулагъа багъып къачды дей бары да. Эй, гьасили, бусурман болмасакъ, бизин оьлтюрюп къояр пача деп, чыгъып шу пачадан къутулайыкъ, къачайыкъ деп, шончагъа да дининден тайма сюймеген олар. فوجدوها مغلقة, баягъы пача гьакъыллы, яйылып алмасын деп халкъ бегитген эди къапуланы, бегилген. فلما رأى قيصر, баягъы бу пача гёрген заманда оьзюню халкъы къачып гетип барагъанны оьзюнден, قال, айтгъан: ردوهم علي, я, къайтарыгъыз халкъны, жыйыгъыз, жыйыгъыз халкъны деп буюруп, فقال لهم, олагъа айтгъан: إني قلت مقالات أختبر بها شدتكم على دينكم. Я, шу мен бары да сизге айтгъан сёзлер, я, мен сынап къарай эдим сизин, сиз оьзюгюзню динигизни бек тутгъанмы экен деп къарай эдим. Гьасили, мен шо сынавда сизин герти тутгъаныгъызны гёрюп рази болдум деп буюргъан. فسكتوا له, олай деген заманда пачагъа о халкъы рази болуп, бары да басылгъан. فغلبه, шо пачаны حب ملكه على الإسلام, оьзюню байлыгъын, гьакимлигин сюймеклиги ислам динден эсе алгъа чыкъды. فذهب بإثمه, шо саялы шо пачагъа уллу гюнагь болду. وإثم رعيته, ва оьзюню халкъы, нече халкъ бар буса, оьзю себепли шонда инанмагъан, шоланы барыны да гюнагьы болду деп айта. Нечик де пача Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъанын этип, шо ерде бусурман кюйде оьзю къатып, къалгъанлары да, гетгенлер гетип, къалгъанлары бусурман болгъан буса, валлагьи, биллагьи, шо пачаны бары абурундан 10 керен артыкъ артар эди. Шолай бусурман адам оьзюню динин арив тутса, Аллагьу Таала ол адамны зая этмежек. Аллагьу Таала бизин, я Аллагь, ислам динни англагъан сонг, билген сонг, юрегибизде токъташгъан сонг, я Аллагь, юрегибизде сюювюн герти кюйде гийирсин. Шу ислам динни бары да ишлерде, бар затда Аллагь гьалал этген затны алгъа салып, гьарам этген затны да алгъа салып, гьарамлардан сакъ болагъанлардан болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь, магъа да ва сизге де. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب، شكرا.